Hello, hari ini saya akan bercerita tentang kisah seorang lelaki yang bernama George. George ini merupakan seorang pelajar yang tinggal di sebuah asrama ataupun hostel yang kalau kita tengok hostel ini, dia punya hostel ini boleh dikatakan hostel yang cukup tua. Oke? Singkat cerita, dalam bilik George ada 4 katil. Oke? Pada suatu hari George lambat balik dari sekolah. George lambat balik, and then dia sampai bilik, dia sudah penat, dia sudah barai, and then dia sudah tukar-tukar baju, and then dia terus tidur. Time itu pukul 4 petang. Dia tidur sampai pukul 6 mau dekat pukul 7. Ada satu kawan George yang datang pergi bilik George yang bernama Peter. Peter tiba-tiba dia kasih bangun George. Pindah sana. Dia cakap begitu. Random dengan muka yang blank. And then si George pun terkejut. Dia tiba-tiba terbangun, bah. Dia terbangun. Apa begini Peter kasih bangun-bangun orang nih. Begitu. And then Peter macam ni, dia cakap pindah sana. Dia undur, dia caw, dia keluar dari bilik. Kan yang saya cakap, dalam bilik George ada 4 katil. George merupakan katil pertama, and then kawan dia katil pertama, katil kedua, katil ketiga, dan katil keempat paling hujung. Dom George ini boleh tahan besar juga. Basically di tempat katil George tidak kena kipas, dia kipas. Tapi di katil nomor 4 yang paling tepi itu ada kipas. Jadi dengan mamai George bangun sambil bawa bantal peluk dia. Dia bangun, dia pindah di katil 4. Dia tidurlah dalam keadaan yang meringkuk. Kalau kamu tahu itu udang yang kena goreng, dia akan jadi macam ini. Oke? Dia akan jadi macam ini. Jadi dia tidur, tiba-tiba George terasa dia punya badan lenguh. Dia bangun. Dia tengok gelap sudah. Jam berapa ini ya? Terus dia duduk sekejap. Dia bilang, boleh nasi pada kipas, boleh kipas. Ini dia terfikir, kenapa tadi si Peter kasih bangun saya? Dia tengok kan, tapi ngam juga lah. Peter kasih bangun saya, dia suruh saya pindah tempat yang ada kipas. Tapi still si George marah, sebab Peter kasih bangun dia dengan tiba-tiba. Yang bayangkan kan, time George tidur, tiba-tiba muka Peter macam ini. Kita terkejut kita punya bapak. Dia macam pindah sana. Oke, jadi George pun makan, and then pukul 10 dia pergi bilik Peter. Bilik George dengan bilik Peter ini bersebelahan. Dia pergi bilik Peter, dia jumpa Peter. Time itu si Peter baru bangun. Dia tanya, Peter kenapa kau kasih bangun saya macam tu? Kenapa kau kasih bangun saya dengan kasih terkejut saya? Dia marah. And then si Peter loading, si bangun apa nih? Ada. Tapi si George tahan dulu sekejap, sebab Peter baru bangun dia masih loading. Si Peter pergi cuci muka, pergi minum air sekejap. Barulah dorang sambung cerita. Dia sambung cerita, si George tanya, masih dalam nada marah lagi. Si George masih belum puas hati. Dia tanya, Peter kenapa kau kasih bangun semacam tu? Kalau kau mau kasih bangun saya, kasih bangun pelan-pelan. Yang George bangun, George macam tu. Ini takkanlah kalau sesakit jantung macam mana? George marah Peter. And then Peter pun blank. Sejak bila saya kasih bangun kau? Tentu George sudah bingung. And then dia teringat something. Tadi Peter kasih bangun dia menggunakan baju berwarna merah jambu ataupun pink. Tapi sekarang nih George nampak Peter pakai baju warna putih. Dia tengok, and then George tanya, Peter, tadi
kau udah kasih bangun saya dekat bilik, kau pakai baju pink. Si Peter pun blank. Hah? Kasih bangun kemana ada? Saya tidur. Peter cakap, saya tidur dari pukul 5 sampai pukul 10. Saya mana ada kasih bangun kau? Orang penat, saya pun penat dari sekolah. Saya pun mau tidur. Peter cakap macam tuh. Si George pun, ya meh. Tanpa pikir panjang, si George pun tanyalah kawan-kawan Peter, sebab dalam bilik Peter ada 4 orang juga. Dia tanyalah, betul kasih Peter ini tidur dari pukul 5. And then kawan-kawan dia semua cakap, iya, si Peter memang tidur dari pukul 5. Dia tidur mati pukul 5 sampai pukul 10. Si George pun lain sudah feeling dia. Sekejap. Oh ya kak, dia cakap. Oke lah. And then si George keluar, dia balik pergi bilik dia. Dia duduk, dia loading. Dia loading, dia kalau bukan Peter yang kasih bangun saya tadi, siapa yang kasih bangun saya tadi? Dia pikir balik. Memang Peter muka dia nampak, memang Peter. Dia pikir, kejap. Di sini si George sudah perasan something. Dia perasan, macam ada something wrong lah sama si Peter tadi petang. Dia pikir. Rupa-rupanya, kamu ingat kapan si Peter kasih bangun? Dia pindah sana. Lepas itu kan Peter undur, and then dia keluar, kan? So time Peter keluar tuh, si George teringat yang rupa-rupanya si Peter dia tembus dinding. Dia bukan itu pintu, dia tembus dinding. Si George pun, gue. Ya boy, si George pun, aduh. Tiba-tiba dia apalagi semarat, merinding dia. Dan dia, tapi walaupun dalam ketakutan, dia masih yang bikin takut gila. Dia trauma lah juga. Tapi dalam masa yang sama, dia berpikir, baik juga itu Peter. Dia kasih bangun saya, dia suruh saya pindah tempat yang ada kipas. Sebab memang tempat si George tidur itu memang ada kipas, cuma tidak kena gitu. Dia cuma kena kalau ada angin kan, kita kan ada punya niat yang kena, niat yang sampai di katil si George tidak kena pun, memang panas loh. Dan itu si George memang tidur lupa-lupa. Jadi tiba-tiba itu Peter dia suruh si George pindah di katil nomor 4, which is ngam-ngam bawa kipas. So walaupun si George takut, dalam masa yang sama dia salting senge sit juga ada orang ceng. Ini kisah seram. So kejadian ini memang tentu memang gelap maghrib begitulah. Oke, begitulah cerita si George yang kena kasih bangun oleh dia punya kawan. Walaupun menyeramkan, tapi sit juga kan, boleh tahan sit juga. Dorang pun ada hati mau suruh pindah ceng juga. Oke, thank you, bye.